Azul, azul, d tirni fell-awen, ass-agi ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef yiwen yimɣi typiquement méditerranéen, neɣ d imɣi n wegrakal, umi qqaren cilmum, ɣur-neɣ neqqar-as cilmum neɣ cilmun, le myrte, neɣ mirto, akken s-qqaren s le provençal. Imɣi-agi, i d-qqaren imusnawen, yella sseqdacen-t di talliyin yezrin neɣ di l'Antiquité, di tegrest, yella yettwassen ugar n uzemmur, lakk d tasselt neɣ le laurier, acku yelha ama i tdawsa, ama i ccbaḥa. Le mirto, akken s-qqaren ihi nniɣ-d s le provençal neɣ cilmum, d imɣi i yellan ar ass-a, xas taggara-agi ur sseqdacen ara aṭas medden, ladɣa di tmurt n Leqbayel, maca di l'Europe sseqdacen-t. La preuve, atan kkseɣ-d s waṭas, kkseɣ-d ama d tiseḍwa, ama d iɛeqqayen neɣ d le fruit-ines. Cilmum ihi, nniɣ-d sexdamen-t i ccbaḥa, deg umedya dagi di tmurt n Fransa, sexdamen-t les produits cosmétiques, llant aṭas des crèmes à base n le mirto neɣ n cilmum et tout. Am akken i diɣenni i t-sexdament teslatin deg umedya, la couronne, tisyit wayeḍ dagi, mi ara tezweǧ, xeddment la couronne, tezzint-d i uqerray-nsent d taɛeṣṣabt, dɣa d, amek i s-qqaren, tiseḍwa-yagi-nni i ssexdamen, sexdamen-tent la couronne, neɣ d taɛeṣṣabt, acku d azamul n ccbaḥa. Imi cilmun yesɛa yiwet rriḥa icebḥen aṭas, aṭas, rriḥa izaden, am akken diɣenni d azamul n la Méditerranée. Cilmum ihi, nekkni di tmurt n Leqbayel, nessexdam-it aṭas i rriḥa, neɣ neqqar ineqq takekkuct, cfiɣ, nettawi-t-id anda yebɛed, yella deg ubrid n Iɛeẓẓugen, Buzgan Iɛeẓẓugen, yella deg ubrid, cfiɣ nḥebbes dinna, nettawi-d tiseḍwa n cilmum, i wakken-nni ad nexdem, akken qqaren, ad t-neǧǧ deg uxxam, i wakken-nni axxam ur d-keččem ara ɣur-s i tkekkuct neɣ ayen n diri. Cilmum, i wanect-agi imi t-nessexdam di tmurt n Leqbayel. D acu Imaziɣen nniḍen, tmura n l'Afrique du Nord, llan wid i t-yessexdamen i telkin, ad d-ddmen iferriwen-agi-ni, ad ten-srekmen, ad cucfen win yesɛan tilkin, acku qqaren-d iferriwen-agi-ni n cilmum neqqen srid tilkin, ula d timellayin-nni n telkin, d ayen ttquccunt akken qqaren. Ma dagi di l'Europe diɣenni yettwassen le mirto, sexdamen-t, ma akka d-nniɣ, i ccbaḥa, lakk d tuččit. Deg umedya dagi di Fransa, sexdamen-t i tdawsa. Tadawsa, wid yesɛan des problèmes respiratoires, dɣa d tallit n le Covid, donc yelha aṭas i les problèmes respiratoires. Donc ad ddmem iferriwen-agi, ad ten-tesseɣrem, u ad ten-tessettem, ad ten-txedmem d les tisanes deg yiḍ. Yelha diɣenni i l'estomac, wid yesɛan lǧerḥ di l'estomac, tejreḥ l'estomac-nsen neɣ l'acidité, i win yesɛan problème les intestins, problème diɣenni les reins, tigeẓẓal, yelha aṭas, aṭas. Am akken yelha aṭas i lǧerḥ, wid yesɛan aṭas des problèmes, isem-is, des problèmes, des hémorroïdes, voilà, ad d-ddmem wagini, iferriwen, ad ten-tessewwem les tisanes, ad txedmem s les compresses, ad txedmem i les hémorroïdes, yessufsus neɣ yessejjay, yesseḥlay les hémorroïdes s les compresses yakk d waman-agi-ni, iferriwen n cilmum. Am akken diɣenni yelha cilmum i tusut, tusut-nni taqesḥant, les bronchites. Dɣa taggara-agi, ma truḥem les pharmacies, ad tafem yella sirop à base n cilmum. Dɣa yelha aṭas i tusut, am akka i d-nniɣ. Donc, wagi, donc, i ccbaḥa yakk d tujya. Di la Sicile, deg umedya, sexdamen-t les confitures. Dɣa ass-agi nekkini wwiɣ-d i wakken ad xedmeɣ la confiture n cilmum. Am akken diɣen di la Sicile i t-ssexdamen i les vins, neɣ l'alcool, ccrab, ad d-ddmen iɛeqqayen-agi-ni, ad ten-rnun daxel tqerɛet n ccrab, ad xeznen akkenni aggur, u syin ad t-swen, acku cilmum yesɛa rriḥa izaden, donc ccrab-nni yettak-as lbenna, cilmum yettak-as lbenna ugar i ccrab. Ma mdil waman n tẓurin yakk d waman n cilmum, tettili lbenna n yimɣan neɣ n les fruits n la Méditerranée. Di la Grèce diɣenni yettwassen cilmum. Qqaren-ak di la Grèce yesɛan yiwen yinzi, nnan-ak win iɛeddan tacilmunt, ma d agella ur d-yekkis ara taseṭṭa-ines, am wakken ulac d acu i yekseb. Ihi cilmun, imɣi-agi-nni neɣ la plante-agi typiquement méditerranéen, tesɛa aṭas azal, acku telha i ccbaḥa, telha i tujjya. Ssarameɣ Iqbayliyen ad uɣalen ad tteẓẓun cilmun, acku yesɛa azal ama deg yixxamen-nsen, ama di temdinin i ten-iqerben, imi cilmum ad yelhu aṭas i tdawsa, u ad yelhu diɣen i ccbaḥa, rnu-yas d imɣi n wegrakal. Ssarameɣ wwiɣ-awen-d aṭas n tmussniwin ɣef yimɣi-agi, u ssarameɣ ad tḍefrem iwellihen-agi-inu. Ar tufat!